מנהג ישראל אז פסח ביינאכט ביי די סדר גיסט מען אן א כוס של אליהו, לכבוד אליהו הנביא זכור לטוב. מען עפנט אויף די טיר, מען רעדט מיט די קינדער, אז אליהו הנביא קומט אריין צו יעדן שטוב פסח ביינאכט ביי די סדר. אסאך מאל איז דא קינדער וואס זיי פרעגן, מען קען עס זען, מען קען עס נישט זען, ווי אזוי דארף מען צוגיין, מען מאכט אמאל א ווערטל וועגן דעם ענין, ער איז אריינגעקומען, ער איז ארויסגעגאנגען, די כוס האט זיך געשאקלט. מען דארף באמת וויסן ווי אזוי אפצולערנען די ענין פון אז אליהו הנביא קומט אריין ביי יעדעם איינעם אין שטוב פסח ביינאכט, און וואס דאס מיינט, וואס איז די ענין פון דעם, אויב מען האלט נישט מיט די ענין און מען ווייסט נישט וואס ס'איז, איז דאך זייער שווער מען זאל קענען ארויסנעמען פון דעם, און מען זאל קענען אויף למעשה וויסן די חלק העבודה פון די ענין. דערציילט אז רב שיעלע קראלער איז געווען א די זיידע פון די אלע פריינדס פון נאך אסאך משפחות, האט געזאגט א מימרא אז ווער עס האט נישט קיין גילוי אליהו צוויי מאל א יאר איז נישט בגדר אנושי, פסח ביינאכט און יום כיפור די ליל כל נדרי. די שאלה איז אזוי, צו מיר זענען בגדר אנושי צו מיר הייסן מענטשן, ווייל איך ווייס נישט, יעצט האלט מען נאך די סדר נאכט, מען דארף קענען וויסן צו מען האט געהאט גילוי אליהו, וואס איז געווען, מען דארף מאכן עפעס א שטיקל משאל, מען דארף פרעגן דעם עולם ווער האט געהאט גילוי אליהו, אפשר איז זיי נישט קיין באטעמטע זאך, אבער די פשט איז אז ער האט געזאגט אז ס'איז אזוי, וואס איז די פשט אז ס'איז דא אין די אז ס'איז דא גילוי אליהו פסח ביינאכט, ווי אזוי קען מען אויסנוצן אזא ענין? ס'איז דא מעשות פון צדיקים, כמה וכמה צדיקים, וואס מ'האט געהערט, וואס מ'האט מיטגעהאלטן, אז זיי האבן געזען אליהו הנביא פסח ביינאכט, אבער ס'קען דאך נישט זיין אז ס'איז א זאך נאר פאר צדיקים, ווייל ס'איז דאך א זאך וואס איז נוגע, ס'איז א זאך וואס מ'איז מחנך אויף דעם, ס'איז א מנהג ישראל תורה ביי יעדער איינעם אין שטוב. איז לאמיר אביסעלע לערנען דעם ענין וואס איז נוגע, כדי אז מ'זאל קענען וויסן וואס מ'האט געהאט. וואו נאך זעט מען די ענין פון אליהו הנביא? איז די ערשטע זאך וואו קינדער זעען עס איז אין די גמרא ווען מען לערנט אז ס'איז דא א ספק און מען ווייסט נישט וואס איז די הלכה, ווייסט מען אז די גמרא אסאך מאל בלייבט מיט דעם תיקו, פשט איז אז ס'בלייבט. און די פריערדיגע זאגן שוין אז דאס איז ראשי תיבות תשבי יתרץ קושיות ואבעיות, אליהו הנביא וועט אונז מגלה זיין אין די פיוט פון מוצאי שבת, מ'רעדט אז תצליחנו על ידו בתורה, אליהו הנביא האט א געוואלדיגע כח צו מגלה זיין פאר א איד חלקים אין תורה וואס ער פארשטייט נישט, וואס ער ווייסט נישט, איז מען דארף פון דארטן זען וואס מיינט דאס אז אליהו הנביא דערציילט אונז די עניינים פון תורה וואס מיר ווייסן נישט, נאר שפעטער ווען אליהו הנביא וועט קומען דעמאלט וועט ער אונז מגלה זיין די עניינים פון תורה. איז לאמיר אביסל לערנען דעם ענין. אין זוהר הקדוש שטייט, אלע ווייסן עס, ס'איז גראדע די וואכעדיגע פרשה אין אחרי, אז אורייתא קודשא בריך הוא וישראל, די שפראך איז מתקשרין זו בזו, זיי זענען צוגעבונדען איינע צו די צווייטע, אבער אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד. דאס הייסט אז מ'איז זיך מתבונן אביסל וואס די ווערטער מיינען, איז די פשט איז אזוי. אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז יעדע ענין פון תורה, דער אייבערשטער ווייסט יעדע ענין פון תורה, דער אייבערשטער איז איינס מיט די תורה, יעדע ווארט פון תורה איז א שטיק אלוקות. איז דא דא א מורא'דיגע זאך כלפי אידן, כלפי אונז, יעדע נשמה פון א איד איז באמת מקושר צו יעדע אות אין די תורה. אז א נשמה פאר ס'קומט אראפ אויף די וועלט לערנט כל התורה כולה, דאס מיינט אז יעדע נשמה האט א שייכות מיט כל התורה כולה. א מענטש האט ספעציפיש א שייכות מיט מער, מיט איין חלק פון תורה מער ווי אנדערע חלקים אין תורה, דאס איז אמת. און מען זעט אז ס'איז דא א מושג פון תורה וואס איז ליבו חפץ, תורה וואס איז מקום מנוחה לו להתגדר בו, ס'איז דא אזא חשבון, ס'איז דא אזא ענין, אבער יעדער איינער האט א שייכות מיט יעדע ענין פון תורה. א מענטש איז מצווה צו לערנען כל התורה כולה. א מענטש קען נעמען חיות פון יעדע חלק פון תורה, אויב א מענטש קען נעמען חיות פון דעם, די טייטש פון אזעלכע ווערטער איז, אז די פשט איז אז ער האט א שייכות מיט דעם. א מענטש נעמט נישט קיין חיות פון א זאך וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט אים. אז מ'וועט רעדן מיט א איד וואס איז צוגעוואוינט צו א פוילישע נוסח, צו א פוילישע צוגאנג צו זאכן, צו א פוילישע וועג פון לערנען תורה און א וועג פון דאווענען, וועסט אים אריינשטעלן אין א אונגערישע בית מדרש, וויפיל אויב ער האט נישט געארבעט אויף זיך, האט ער נישט, ער שפירט נישט קיין חיות פון דעם, ער זעט מענטשן וויינען, ער ווייסט, וואס וויינסטו דאך, יעצט דארף מען דאווענען, נישט וויינען. ער האט נישט קיין געפיל, ס'געט אים נישט קיין חיות. א מענטש שטעלט זיך אוועק זאגן א דרשה דארטן, און ער וויינט בכיות נוראות, ער ווייסט, ער ווייסט, ער גייט ארויס פון דארט, ער זוכט, ער זוכט א צווייטע מקום וואו צו לערנען, ער האט נישט קיין שום געפיל און קיין שום, ער נעמט נישט קיין חיות פון דעם. א איד, כדי ער זאל נעמען חיות פון א זאך, דארף ער האבן א שייכות צו דעם. ס'איז זיינער א זאך, אה, יעצט נעמט ער חיות, ער האט א שייכות, ס'געט אים זיין לעבן, ס'געט אים צוריק זיין לעבן. א איד נעמט חיות פון יעדע חלק פון תורה. אויב ס'וואלט געווען חלקים פון תורה וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט דעם, וואלט עס אים נישט געגעבן חיות, ער וואלט גארנישט געהאט פון דעם. א מענטש האט א שייכות מיט יעדע אות פון תורה. יעצט לאמיר גיין ווייטער. א שייכות וואס יעדער מענטש האט מיט תורה, די פשט איז אז ער ער האט א שייכות מיינט נישט נאר ער האט עפעס א ווייטע שייכות, עפעס א ענין מיט דער חלק פון תורה, די טייטש איז מער ווי דעם. א מענטש באמת זיין נשמה ווייסט יעדע חלק אין תורה, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך וואס מען דארף דערהערן. יעדער מענטש ווייסט אלע חלקים פון תורה, ער האט עס אמאל געלערנט, זיין נשמה איז חצובה מתחת כסא הכבוד, און זיין נשמה האט אמאל געלערנט דער חלק, דער חלק פון תורה, ער ווייסט דאס, ער האט עס פארגעסן, ס'איז באהאלטן פון אים, ס'איז מכוסה, און ווען א מענטש האט א כיסוי, ס'איז דא א מסך המבדיל פון א שטיק תורה וואס בעצם דארף אים געבן חיות מיט זיין נשמה, פעלט איז איז ער שפירט אז פשט איז ער האט נישט קיין לעבן ס'פעלט אים עפעס. לאמיר זאגן מ'וואלט געזאגט א דוגמא אזוי, א א ס'דא א מצוה אין די תורה אז א איד דארף דאווענען, א איד וואס דאווענט און די אייבערשטער העלפט אים ער ווערט געהאלפן. בעת צרה איז דאס זיכער א דאורייתא, א דאורייתא צו דאווענען. יעצט א מענטש וואס ווייסט נישט פון דעם, האט קיינמאל נישט געהערט, תינוק שנשבה, האט קיין שום שייכות נישט מיט תורה, ער ווייסט נישט אז ס'איז דא א מצות עשה דאורייתא, דו געפינסט זיך בעת צרה, דאווען, וויין צו די רבונו של עולם, וועסט ווערן מקושר צו די רבונו של עולם וועסטו ווערן געהאלפן, ער ווייסט נישט פון דעם. אבער וואס איז די טייטש ער ווייסט נישט פון דעם? זיין נשמה ווייסט גוט, ער ווייסט גוט אז מען דארף דאווענען, נאר ס'איז מכוסה. ער איז, פשט איז ס'איז פארהוילן פון אים, ס'איז חושך. ווען איינער וועט אים דערציילן דער ענין אז דאווענען קען העלפן, און ווי אזוי ס'העלפט, און ווי אזוי צו דאווענען, און ער וועט זיך מרגיל זיין, ער וועט זיך צוגעוואוינען זיין קאפ ווי אזוי צו טראכטן ריכטיג, ווי אזוי צו זען זאכן גוט, וואס וועט פאסירן איז, אז ער וועט זאגן, אה, פשט איז אזוי, יעצט שפיר איך, דאס האב איך געדארפט. דאס דאס איז די זאך, איך האב נישט געוואוסט וואס איך דארף, אבער ס'ווערט שפעטער נתגלה א זאך וואס איז שוין געווען אינעווייניג פון פארדעם. א קינד וואס איז זייער דורשטיג, ער דארף טרינקען, ער דארף טרינקען, ער ווייסט נישט, ער וויינט, ער קען עס נישט ארויסברענגען אין אותיות, נישט נאר נישט אין אותיות, נאר אפילו אין אותיות השכל ווייסט ער נישט אז אז ער דארף טרינקען, אבער ער ווייסט יא אז ער דארף טרינקען. ווען דו געסט אים די גלאז וואסער ווערט ער בארואיגט, ער האט עס, עס איז געווען מכוסה, טיף פינטל אין הארץ האט ער געוואוסט אז ער דארף האבן עפעס א זאך, ער האט עס נישט געוואוסט ווי אזוי ארויסצוברענגען, ווי אזוי צו מסביר זיין, שפעטער ווען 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 ס'איז געשען, יעצט כאפט ער, דאס אה, דאס האב איך געוואלט, דאס האב איך געדארפט, איך האב געוואוסט אז איך דארף עס, איך האב עס נישט געוואוסט ווי אזוי צו מסביר זיין. יעדע נשמה ווייסט אלע חלקי התורה, אלעס, מיר ווייסן, די נשמה ווייסט אז ס'דארף האבן א תפילה, די נשמה ווייסט אז ס'דארף האבן שבת, די נשמה ווייסט אז ס'דארף האבן תורה, אז ס'דארף האבן גוטע מידות, אוודאי די נשמה ווייסט אז ס'דארף האבן גוטע מידות, דארפסט עס נישט מסביר זיין, ער ווייסט, נאר ער איז פארלוירן, ס'איז דא א כיסוי ארום דעם ענין, אבער שפעטער ווען ער ווען ער איז טועם דער טעם אמת, ווען ער איז טועם דער טעם אמת, איז פשט אז ס'ווערט נתגלה וואס ער האט וואס די נשמה האט געוואוסט פון פארדעם, די נשמה האט עס געוואוסט ווייל די נשמה קומט פון דארטן, די די אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד איז די טייטש אז ס'איז איינס, ס'איז געקומען פון דארט, ס'איז איינס מחובר צו די צווייטע. ס'דא אין די מהר"ל אין נצח ישראל פרק כ"ח זאגט ער א אינטערעסאנטע לשון, די מהר"ל זאגט דארטן אזוי, ער זאגט פעמים הרבה היה אליהו מגיד דברים לאחד, אליהו הנביא פלעגט זאגן ווערטער פון תורה צו א מענטש, ולא ידע האדם מאין באו לו הדברים, דער מענטש ווייסט נישט פון וואו ס'קומט. היה נדמה לו, עס האט אים אויסגעקוקט כאילו הדברים היו לו מעצמו, דער מענטש מיינט אז ער האט עס אליינס געזאגט, ואינם אלא דברי אליהו שהגיד לו הדברים. ס'דא אמאל א בחינה, אליהו הנביא איז מגלה א שטיקל תורה פאר איינעם, און ער האט נישט קיין מושג אז אליהו הנביא האט עס מגלה געווען צו אים, ער ווייסט נישט. און ער האט געטראכט פון דעם, עס איז אים איינגעפאלן א פשט, ער זאגט פשט, עס איז אים, אזוי זאגן מענטשן, איך ווייס נישט, איך האב געטראכט אפשר קען מען זאגן אזוי, אבער באמת איז די פשט אליהו הנביא האט געזאגט, און ער ברענגט א ראיה פון מסכת עירובין דף מ"ג, וואס די גמרא זאגט מאי לאו דאמרינהו אליהו, ווי האבן זיי געוואוסט? סתם אליהו הנביא האט זיי געזאגט, וואס מין אויסשפראך איז דאס? ווייל ס'איז דא אזא אזא מין מהלך אין תורה, אזוי זאגט די מהר"ל. שטייט אין מהר"ל א מורא'דיגע זאך, אז ווען ווען א מענטש האט א אי הבנה אין תורה, אדער פשט איז ער האט א ער האט נישט קיין ידיעה, ער ווייסט נישט די ידיעה, אמאל איז דא וואס פארשטייט נישט, אמאל איז דא וואס מ'האט נישט יענע ידיעה, אמאל פעלט א מענטש א געפיל אין תורה, און די פשט פון דעם איז אז ס'דא עפעס וואס האלט צוריק אז די תורה ווערט נישט נתגלה ביי אים, דאס איז די פראבלעם. מען נישט מ'האט די תורה איז נישט נתגלה געווארן, ס'איז דארטן דא, ס'איז נישט פשט ס'איז קיינמאל נישט געווען, מען דארף עס נישט ברענגען מבחוץ, פשט עס איז דא אינעווייניג, אז ס'איז דא אינעווייניג דארף מען אז ס'זאל ארויסקומען, אליהו הנביא העלפט אז א מענטש זאל אנקומען צו די אלע תורה וואס זיין נשמה ווייסט ממילא, נאר ער העלפט אים אז ס'זאל נתגלה ווערן די תורה שבקרבו, אזוי זעט מען, דאס איז די פשט תשבי יתרץ קושיות ואבעיות. א מענטש זאגט אזוי, אויפן מינוט ווייס איך נישט פשט, איך ווייס נישט, איך פרוביר ס'גייט נישט, אויב די אייבערשטער וועט העלפן און אינמיטן וועט קומען א איינפאל, אה, איך מיין איך ווייס פשט. די פשט איז אז ס'וועט נתגלה ווערן די תורה שבליבו, תורה שבליבו וואס איז געווען גאר גאר באהאלטן, ער ווייס נישט, ער זאגט איך זאג, נישט דו זאגסט. ס'איז דא א חלק פון די נשמה, באלד וועט מען זען, וואס אליהו הנביא, דער אור פון אליהו הנביא קען מגלה זיין דער ניצוץ פון דיין נשמה, וואס דאס וועט מאכן אז דו וועסט וויסן די פשט, דו וועסט וויסן וואס צו טראכטן, וואס צו דערהערן, אזוי אזוי וועט עס ארויסקומען. דאס איז די כח פון אליהו הנביא, און דאס איז למעשה, פאר מען גייט ווייטער דארף מען וויסן אזוי. דאס איז אונזער עיקר פראבלעם אין לעבן, ווייל אלע פראבלעמען וואס א מענטש האט, ס'איז דא א חלק אין תורה וואס פארענטפערט דאס, ס'איז א קשיא, דו ווייסט נישט וואס צו טון אין אזא מין מצב, אבער ווען דו וואלסט געוואוסט פונקטליך ווי אזוי זיך צו פירן אין די מצב, וואס דארף מען טראכטן אין די מצב, וואס דארף מען טון אין די מצב, וואלסטו נישט געהאט קיין פראבלעם. דו וואלסט זיך געפירט פונקטליך אזוי ווי די תורה זאגט, וואלסטו געווען דבוק לקדוש ברוך הוא, און דו וואלסט באקומען חיות פון די אייבערשטער יענע מינוט, אין דעם מצב הצרה, און ס'וואלט דיר גוט געווען. נאר דו ווייסט נישט וואס צו טראכטן, דו ווייסט נישט וואס צו טון, איז אויב אזוי ביסטו מנותק פון חיות, און ביסט אינגאנצן פארקראכן אין דיין מצב, און דאס איז די פראבלעם. אבער אויב א מענטש איז זוכה, און ס'ווערט נתגלה, און ס'איז, אה, ער ווייסט וואס ער גייט טון, ער ווייסט אז ער דארף שווייגן, ער ווייסט אז ער דארף רעדן, ער ווייסט אז ער דארף, אמאל איז דא א בחינה, א מענטש, ער דארף נישט זיין דא, דער אייבערשטער וויל יעצט זאלסט פשוט נישט זיין, כדי זאלסט נישט האבן א מצב וואס זאלסט יא זאגן, זאלסט נישט זאגן, זאלסט נעלם ווערן. ס'איז דא זייער אסאך מצבים וואס א מענטש דארף האבן עפעס א מורא'דיגע סייעתא דשמיא ער זאל טון די ריכטיגע זאך, ער זאל זאגן די ריכטיגע זאך, אבער די נקודת הדברים איז, די תורה האט א עצה פאר דעם, ווייל די תורה האט באשאפן די וועלט, ס'איז נישט דא קיין מצב אין די וועלט וואס האט נישט קיין פונקטליכע מהלך וואס מען דארף טון על פי תורה, וואס אויב מען פירט זיך על פי תורה איז מען דבוק צו די אייבערשטער אין יענע מינוט און דעמאלטס אלץ קלאפט, אלץ שטימט. די הארץ שפירט זיך בסדר, דער מענטש איז הונדרעט פראצענט אויסגעהאלטן דעמאלטס, אבער ס'דארף נתגלה ווערן, איך ווייס נישט, וויאזוי קען איך וויסן, איך קען נישט כל התורה כולה, מענטשן זאגן אזוי, איך האב נישט געלערנט כל התורה כולה, אויב איך דארף קלינגען דערויף פאר פסח פרעגן, איך האב נישט גע'כשר'ט, איך האב אהין, איך האב אהער, עס איז געגאנגען א בליעה, אויב דאס ווייס איך נישט, ווילסטו איך זאל וויסן די עצות פאר די שווערסטע מצבים? די תירוץ איז. דו האסט עס יא אמאל געלערנט, דו האסט עס נישט איבערגע'חזר'ט נאכדעם וואס דו ביסט געווען אויף די וועלט, אבער פארדעם האסטו עס אמאל געלערנט. די לערנען וואס א מענטש האט געלערנט מיטן מלאך, אדער בעסער געזאגט אדער די שורש אז די נשמה האט עס געוואוסט פון אנהייב מאכט אז טיף אינעווייניג איז דאס דא, ס'קען נתגלה ווערן. דאס איז די מורא'דיגע חידוש וואס ברענגט וואס גילוי אליהו ברענגט צו די וועלט. דאס הייסט, דו דארפסט עס נישט ברענגען מבחוץ, ס'איז נישט ממרחק יביא לחמו. נאר ס'איז שוין דא, און ס'איז זייער א גרויסע חילוק, ווייל אויב ס'איז שוין דא, איז אויב אזוי קען א מענטש בעסער דערהערן פארוואס מיט אביסעלע תפילה און מיט אביסעלע תשובה קען ער צוקומען צו דעם. שטעלט זיך פאר אז ס'איז דא א מענטש וואס דער מענטש האט געלערנט און ער האט געקענט און ער האט זיך פארהערט ד' חלקי שולחן ערוך, אבער שפעטער זקנה קפצה עליו אדער חולי קפצה עליו און ער מוטשעט זיך, ער מוטשעט זיך אז ער קען נישט געדענקען. אבער ער ווענדט צו די רבונו של עולם ער זאל זיך דערמאנען און דער אייבערשטער העלפט ער האט זיך דערמאנט. א מענטש פארשטייט אין אזא סארט מצב אז אז אויב ס'איז געווען אזוי, ס'קען ס'קען זיך אויפוועקן מיט א תפילה, ס'קען זיך אויפוועקן, פארוואס? ווייל ער האט זיך דאך געווען דארטן אמאל. ס'נישט פשט אז ס'איז קיינמאל נישט געווען, ס'איז געווען. נאר וואס איך דארף זיך דערמאנען, נו כ'דאווען איך זאל זיך דערמאנען. אויב א מענטש פארשטייט אז זיין נשמה האט אלעס, און זיין נשמה ווייסט די אמת, נאר די נשמה דארף זיך דערמאנען, איז דעמאלטס פארשטייט ער בעומק אז אויב אזוי אז ס'זאל נתגלה ווערן, אז ס'זאל נישט זיין קיין כיסוי, ס'שטימט, ס'שטימט אז אז תפילה מיט תשובה וועט עס מאכן אז ס'זאל געשען, ער קען דערהערן אזא סארט זאך. אוודאי, אויף פשוטע זאכן דארף מען דאך זיצן לערנען, מען דארף טון וואס דער אייבערשטער וויל, דאס איז א חלק פון תשובה, תשובה איז אז מען דארף לערנען. אבער ס'מיינט צו זאגן, אמאל איז דא א אי בהירות, ער ווייסט נישט וואו ער זאל קוקן, ער ווייסט נישט וועמען ער זאל פרעגן, ער וויל לערנען, ער האט א, וואס מיינט לערנען? לערנען מיינט א מענטש האט א הכנעה אז ער זעצט זיך ביי דעם ספר, ער וויל וויסן וואס וויל דער אייבערשטער, דאס הייסט לערנען. זעצט זיך אוועק מיט א מורא'דיגע הכנעה, איך וויל וויסן וואס דער אייבערשטער וויל. אמאל איז דאס לאו דווקא מיט א ספר וואס מען שאקלט זיך, אמאל איז דאס מיט א צורת החיים, אמאל איז דאס מיט פרעגן א רב, אלע סארטן זאכן. אבער די נקודת הדברים איז, ער ווייסט אז די תורה דארף נתגלה ווערן בליבו. אויב די תורה דארף נתגלה ווערן בליבו ווייס איך אז איך וועל זיך מדבק זיין צו די רבונו של עולם וועט דאס העלפן. און די זעלבע זאך אין אזא סארט יום טוב וואס איז געבויט אז מען זאל מחנך זיין און מען זאל אריינשיינען די אור ביי די קינדער, ביי די קומענדיגע דור, והגדת לבנך, און אלע מצבים פון והגדת לבנך, און כנגד ארבעה בנים דברה תורה, שטייט דא א מורא'דיגע יסוד אין גילוי אליהו, וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א ציווי אז מען זאל זיך מדבק זיין צו די רבונו של עולם, מען זאל מקיים זיין א מצוה פון סיפור יציאת מצרים, מען זאל זיצן בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך, און וואס? מיטן רעדן צו די קינדער, נישט דו דארפסט אים דערציילן מבחוץ, איך האב א נייעס פאר דיר, ס'איז געווען א לאנד וואס האט געהייסן מצרים, און ס'איז געווען א שרעקעדיגע מצרי, און ער האט נישט געלאזט די אידן ארויסגיין, וכו'. יא, דאס קען זיין אפשר איז די אותיות פון די זאך. אבער בעצם וואס ס'דארף פאסירן איז אז ס'זאל ווערן אויפגעוועקט דער ידיעה וואס איז שוין דא בלב הילד, ס'איז באהאלטן, אמאל איז דאס דארטן נאך פון ווען א מלמד האט עס אים געזאגט און פון דעמאלטס איז עס שוין געווארן פארקראכן, אמאל איז דאס דארטן טאקע ווען ער איז געווען א עובר במעי אמו, ס'געפינט זיך די ידיעה פון דעמאלטס, אמאל איז די ידיעה פון פארדעם, אלעמאל איז דאס אויף א אנדערע צורה, אבער עס איז דארטן דא, ווייל אויב ער איז א נשמה, איז די פשט איז אלע ידיעות פון תורה איז דא דארטן, ס'דארף זיך אויפוועקן. א רב, אלעמאל דאס די ארבעט פון א רב צו א תלמיד איז אז ער איז מצליח אויפצווועקן די כוחות וואס די תלמיד האט, ס'איז נישט נאר אין כוחות הנפש, נאר ס'איז אין די. אלוקות וואס איז דארטן דא, און ווען ס'וועקט זיך אויף די נשמה פון א מענטשן, וועקט זיך אויף די ידיעת התורה פון א מענטש. ער קען עס נאכנישט מיט די אותיות, ער קען עס נאכנישט דווקא אז ער קען זאגן א לומדות, ער האט א געפיל צו א דבר שבקדושה, פון וואו האט ער דאס? די געפיל צו א דבר שבקדושה דאס איז תורה. ער האט א, ער קען נישט זאגן קיין ליגנט. ער קען נישט זאגן ווייל ווי אזוי קען א איד זאגן א ליגנט? ער קען נישט גנב'ען אלע סארטן זאכן וואס הייבט זיך אויפוועקן, נישט ווייל ס'איז אזא חכמת חיים'דיג, אדער ס'איז סתם געפילן בעלמא, ניין, ס'איז דא די א נשמה שפירט, א נשמה ווייסט, נאכדעם וואס ער לערנט דאס קען ער עס זאגן מיט אותיות, פארדעם א ירא שמים לערנט תורה קען ער פסק'ענען, ער האט סייעתא דשמיא, ווייל ער קען צוקומען צו א איידעלע זאך, צו ס'איז א עגונה צו ס'איז נישט קיין עגונה, ער קען אנקומען צו אזא מין בחינה. איז דאס איז איז די ערשטע נדבך, די ערשטע יסוד, ווען מ'רעדט די נקודה פון וואס מיינט דאס גילוי אליהו פאר פשוט'ע מענטש, אליהו הנביא, וועלן מיר באלד זען פארוואס, אבער אליהו הנביא איז דער מלאך וואס האט א שייכות מיט יעדע נשמה, און ווען ס'ווערט נתגלה די אליהו הנביא וואס איז דא אין א מענטשנ'ס הארץ, ווערט דער תשבי יתרץ קושיות ואבעיות אויף זאכן אין זיין לעבן. ס'קומט צו הבנה, ס'ווערט נתגלה א זאך וואס ער האט געוואוסט אבער ס'איז געווען באהאלטן פון אים. ער הייבט עס אן שפירן, און אפילו ווען ער שפירט עס נישט רגשי, ווערט עס אבער מער אפן אז בבוא העת, בזמן מן הזמנים, וועט ער צוריקקומען און ער וועט וויסן, אזוי דארף מען טון, דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון. ס'דא אינעם ספר עשר צרצחות פון די מעשיות, מקובל'דיגע מעשיות פון צדיקים תלמידי בעל שם, איז דארטן דא אויף יעדע צדיק א ספעציעלע מערכת, איז דארטן דא אויף די רבי ר' מיילעך, שטייט דארטן אזוי, דער אריה דבי עילאי האט דערציילט אז דער רבי ר' מיילעך אמאל האט געזאגט אויף איינע פון די יושבים וואס זענען געווען ביי אים אין בית מדרש, אז דער איד דארטן ער האט גילוי אליהו, איז איינער צוגעקומען צו דער רבי ר' מיילעך און האט געזאגט ווי קען זיין אז דער איד האט גילוי אליהו? דער בעל אבן עזרא, דער גרויסער פון די ראשונים, זאגט דאך אין זיין ספר אז היינטיגע צייטן, ער רעדט וועגן זיינע צייטן, איז נישט דא קיין מושג פון גילוי אליהו, אזוי זאגט דער אבן עזרא. האט יענער איד געפרעגט פון דער רבי ר' מיילעך, אויב דער בעל אבן עזרא זאגט אז ס'איז נישט דא קיין גילוי אליהו, איז די פשט איז אז דער אבן עזרא האט נישט געהאט קיין גילוי אליהו, ווייל די פשט איז אנישט וואלט ער דאך געוואוסט אז ס'איז דא אזא זאך. איז אויב דער אבן עזרא האט נישט געהאט קיין גילוי אליהו, האט ער געפרעגט אזוי, דער איד דער יושב, כולי עלמא מודה אז ער איז א שוואכערע מדריגה ווי דער אבן עזרא, אויף דעם איז נישט דא קיין ספק. איז ווי קען דער רבי זאגן אז ער האט גילוי אליהו אויב דער אבן עזרא האט נישט געהאט קיין גילוי אליהו? אזוי אזוי האט ער אים געפרעגט. איז הער א תשובה, מיר לערנען א שטיקעלע פון רבי ר' מיילעך, האט רבי ר' מיילעך אים געזאגט אזוי, א מורא'דיגע יסוד, חזל זאגן אז אליהו איז מלאך הברית, ער איז דער מלאך וואס קומט ביי יעדע ברית. זאגט ער וואס די פשט? די פשט איז אזוי, אליהו הנביא, די תקופה וואס אליהו הנביא האט געלעבט, איז אליהו הנביא האט מחזיר געווען בתשובה אידישע קינדער, ווייל ווען די אידן האבן געדינט עבודה זרה, ביי די בעל, הר הכרמל, און אליהו הנביא האט ארויסגעברענגט אז אידן זאלן גלייבן און וויסן אז השם הוא האלוקים, מורא'דיגע יסוד, איז אליהו הנביא האט מחזיר געווען בתשובה די נשמות פון אידישע קינדער. האט רבי ר' מיילעך געזאגט אז צוליב דעם וואס ער האט מחזיר געווען נשמות פון אידישע קינדער האט ער זוכה געווען צו א נשמה כללית פון אלע אידן פון אלע אידן. מורא'דיגע יסוד, מיר ווייסן ביי צדיקים די מורא'דיגע, ס'איז א יסוד פון א נשמה כללית. נשמה כללית איז די פשט איז דא א נשמה וואס האט א שייכות מיט אלע אידישע קינדער, און זיין שייכות מיט אידישע קינדער ברענגט פאר דער נשמה א ספעציעלע תפקיד, אזוי שטייט אין נועם אלימלך, אזוי שטייט אין אלע חסידישע ספרים דער יסוד, ער האט א אנדערע תפקיד פון פון מחזיר זיין בתשובה אידן, פון קענען האבן קענען משפיע זיין פאר אידן, א צדיק האט א מורא'דיגע כח, און איינע פון די עניינים פון א צדיק איז די ענין פון א נשמה כללית. דאס שטייט אין רבי ר' מיילעך אז ס'איז דא אמאל אזא מין בחינה וואס ס'גייט ס'האט זיך אנגעהויבן אזוי אזוי שטייט על כל פנים אין דעם ספר אז רבי ר' מיילעך האט געזאגט ווייל אליהו הנביא האט מחזיר געווען בתשובה אידן האט ער באקומען א שייכות צו יעדער איד איז על ידי זה האט אליהו הנביא באקומען א נשמה כללית אזוי שטייט דארט און צוליב דעם האט אליהו הנביא א שייכות מיט יעדע איינציגסטע נשמה, יעדע איד האט א שייכות מיט אליהו, ער האט א ניצוץ פון אליהו, און ווען מען ברענגט אריין א קינד בבריתו של אברהם אבינו, מתנוצץ ונתגלה בהילד איין חלק מנשמת אליהו, און יעדע קינד נעמט לפי שורשו, ווען ער גייט און ער ווערט עלטער, אויב ער גייט בדרך הטוב, ווערט נתגלה זיין חלק אין אליהו וואס ער האט, מער און מער. איז רבי ר' מיילעך האט ערשט אוועקגעשטעלט די יסוד, אז די יסוד הדברים איז אז וואס מיינט גילוי אליהו? גילוי אליהו מיינט יעדער מענטש האט א שטיקל ביי זיין נשמה וואס האט א שייכות מיט נשמת אליהו, און דער שטיקל נשמה וואס דו האסט וואס האט א שייכות מיט נשמת אליהו איז א כח וואס קען דיר מחזיר זיין בתשובה, ווייל דאס איז געווען אליהו הנביא'ס ארבעט און כח און שייכות צו אידישע קינדער אז ער איז מחזיר בתשובה אידן. און אז ער איז מחזיר בתשובה אידן, ער געפינט זיך ביי יעדע נשמה, און ווען ס'ווערט נתגלה דער שטיקל נשמה, העלפט עס דער איד חוזר זיין בתשובה. ס'העלפט דער איד חוזר זיין בתשובה. ס'איז ממש די ווערטער וואס מ'האט פריער געזען, אז די פשט איז, א איד ווייסט נישט ווי אזוי זיך צו פירן, ער געדענקט נישט די תורה וואס ער האט געלערנט, און ווען ס'ווערט נתגלה די אליהו בליבו, טוט ער תשובה, פשט איז ער דערמאנט זיך אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, ער דערמאנט זיך צו תשובה טון. דאס הייסט אז ס'ווערט נתגלה אליהו. האט דער רבי מיילעך געזאגט אזוי, דער איד וואס זיצט דא, וואס איך האב געזאגט אז ער האט גילוי אליהו, ער האט א קליין חלק פון נשמת אליהו, נישט יעדער מענטש האט די זעלבע, יעדער מענטש, יעדע נשמה האט א אנדערע חשבון, א אנדערע ענין. ער האט זוכה געווען אז ס'איז נתגלה געווארן ביי אים זיין שטיקל, איך האב געזאגט גילוי אליהו, ווייל ער האט געהאט א מורא'דיגע א מורא'דיגע גילוי, ס'איז נתגלה געווארן זיין חלק וואס ער האט מיט אליהו הנביא, און ס'איז אים ליכטיג געווארן, און זעט אויס אז יענער איד האט חוזר בתשובה געווען לפי הערך, דאס איז וואס איז געשען הפלא ופלא. האט ער געזאגט אזוי, דער בעל אבן העזרא האט געהאט אזא ריזיגע, אזא גרויסע שטיקל פון נשמת אליהו, אז ער האט נישט געהאט קיין כח צו מברר זיין אז ס'זאל נתברר, נתגלה ווערן אזא גרויסע חלק אליהו, לכן לא היה לו גילוי אליהו, אזוי האט דער רבי ר' מיילעך געזאגט, ס'איז געווען אויף אזא גרויסע פארנעם, מיט אזא פשט אזוי ווי ווען ס'וואלט נתגלה געווארן אזא ריזיגע שטיקל פון אליהו ווער ווייסט אפשר משיח וואלט שוין געקומען אליהו הנביא געקומען איז ביי די אבן עזרא איז דאס געבליבן לפי ערך באהאלטן אוודאי פארשטייען מיר נישט די עומק פון אזעלכע הויכע דיבורים ס'איז דיבורים פון צדיקים מ'זאל זיך נישט איינרעדן אבער מיר דארפן ארויסנעמען וואס איז נוגע פאר אונז ווייל אונז דארפן וויסן דאס ס'איז אונז מורא'דיג וויכטיג צו דאס וויסן. אז אונז האבן, א מענטש דארף וויסן, איזהו שוטה המאבד מה שנותנים לו, ערשט זאלסטו וויסן, לאמיר מסדר זיין די ענין, א מענטש האט א א שטיקל, א ניצוץ פון נשמת אליהו ביי אים, און דער ניצוץ וואס א מענטש האט פון נשמת אליהו, איז אזא מין ניצוץ, וואס ווען ס'ארבעט, אז ווען דער שטיקל ווערט נתגלה, וועט עס העלפן פאר די מענטשן צו פארשטיין וואס ער האט צו טון, ס'וועט אים דערמאנען פון די תורה, ס'וועט אים דערמאנען פון אלעס. און פסח ביינאכט ווערט נתגלה דער שטיקל נשמה ביי א איד. דער אייבערשטער האט געזאגט והגדת לבנך אז א חלק פון די זאך, אסאך מאל טראכט מען ווי קומט אריין נאך א ענין, דאך איז דא אזוי, מען דארף עסן מצה און מקיים זיין סיפור יציאת מצרים, און מדרבנן ד' כוסות. מיט א סדר, דאס איז די מצוות הלילה, דאנקען די רבונו של עולם. גילוי אליהו הערט זיך אזוי ווי א חסידישע זאך, שוין, מ'האט שוין אריינגעברענגט נאך נאך רעיונות, ס'איז נישט גענוג הייליג אז מ'איז מקיים אפאר מצוות עשה דאורייתא, מ'דארף זאגן אז ס'איז אויך דא גילוי אליהו דעם נאכט, ס'איז געווען שוין פריערדיגע וואס האבן אזוי ווי געפרעגט פון וואו, אבער ס'איז א מנהג קדוש, די גאר פריערדיגע שרייען שוין וואס הייסט ס'איז דאך הייליג הייליג, ס'איז דא גילוי אליהו דעם נאכט. ס'איז א חלק פון מצוות סיפור יציאת מצרים, אז דער אייבערשטער האט געזאגט אז אין אזא נאכט זאלסטו שטיין און מגלה זיין נשמת אליהו וואס איז דא ביי דיין קינד, דאס זאלסטו טון, איז די פשט איז, דער אייבערשטער גיט די כלים אויף דעם, דער אייבערשטער זאגט אז ס'וועט ארבעטן, דאס איז דאך די ווערטער וואס דער אפטער רב זאגט, אז דער זמן איז א מורא'דיגע זמן וואס איז מסוגל אז ס'וועט נקלט ווערן אינעם לב, ס'וועט זיך אויפוועקן, וואס איז די פשט? ווייל דאס איז די צווייטע חלק פון די מצוה. דער אייבערשטער זאגט מיר איך זאל טון עפעס, וואס איז דאס פיתום ורעמסס, מען זאל עס גיין טון און נאכדעם פאלט עס איין? דער אייבערשטער זאגט, איך בין דיר מגלה אז יעצט איז דער זמן צו רעדן וועגן דעם, פארוואס? ווייל יעצט איז דער זמן וואס עס קען נתגלה ווערן, סיי ביי דער מקבל און סיי ביי דער משפיע, סיי ביי דער וואס ער זאגט עס און סיי ביי דער וואס ער הערט עס, ס'איז א זמן וואס ס'קען נתגלה ווערן ידיעות אין תורה. א הבנה אין תורה, א ווארעמקייט צו תורה, און אפילו ער קען עס שפעטער נישט ארויסזאגן אותיות, ער שטייט חול המועד, בסדר, ער איז נתרגש געווארן פסח ביינאכט ביי די סדר, זה בכה וזה בכה, אבער ס'איז נישט פשט איז אז יעצט ווייס ער שוין פשט אין תוס' אין יבמות, יעצט איז אים נתגלה געווארן ממש סודות התורה, ס'דארף נישט זיין בדווקא מיט אותיות. ס'לאזט א מורא'דיגע רושם בלב, און דער רושם בלב העלפט אז א מענטש איז נענטער, אז ווען ער וויל וויסן וואס ער האט צו טון, און ער וויל וויסן ווי אזוי ער דארף זיך פירן אזוי ווי א ערליכע איד, ער וויל וויסן וואס איז די דרך אז ער זאל נעמען אין עבודת השם, דאס זאל זיין זיין דרך אדער דאס זאל זיין זיין דרך, ס'איז דא אזויפיל דרכים אין עבודת השם, ער דארף אליהו הנביא זאל אים באגלייטן און זאל אים מגלה זיין, א מענטש דארף וויסן אז ער איז נענטער געווארן, יעצט איז נתגלה געווארן פאר דיין נשמה אז דו וועסט קענען אנטאפן און וויסן מער אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, דו וועסט קענען מער אנטאפן די כח פון תפילה און אויך אלע הבנות אין תורה, יעצט ארבעט מיט דעם, דאס איז דאך וואס די אלע צדיקים ברענגען אז ספירת העומר. איז ארבעט מען נאכאמאל, יעצט ארבעט מיט דעם וועט נתגלה ווערן יענע ענין מער און מער, אבער ס'האט זיך געעפנט, ס'איז געבליבן א רושם, ס'איז שוין נישט די ערשטע מאל, ס'איז שוין דא אויף א באהאלטענע אופן, מ'זעט אז אין די ביימער איז די זמן פון ברכת האילנות, די זמן וואס די אילנות זענען מלבלבות. מען קוקט אויף די אילנות מלבלבות, זעט מען דארטן וואס וואס די פסוק מיינט, ס'איז דא פאר ס'עפנט זיך איז נאך שטערקער אפילו, דו זעסט גארנישט, דו זעסט א פינטל, אבער דו ווייסט אז דארטן איז דאס דא, ס'איז שוין געקומען, ס'איז דא, שפעטער אז ס'קומט אביסעלע זון מיט אביסעלע וואסער, ס'עפנט זיך אפ, ס'ווערט א גאנצע פרי, אלעס, אלעס איז דארטן דא אינעווייניג, ווען ס'גייט אריין אין די לב, ס'ווערט נתגלה, פשט איז, ס'איז דא. יעצט, נאך אביסל יושב בישיבה, נאך אביסל תפילה, אבער ס'עפנט זיך אויף א זאך וואס דער אייבערשטער האט דיר געגעבן, אז ס'האט א מורא'דיגע רושם בלב, מיר גלייבן באמונה שלימה דער ענין, און מען ארבעט מיט דעם, מען ווייסט אז מען קען עס נישט פארפאטשקענען, וויבאלד אז מען האט עס שוין, באיזשהו מידה האט מען עס שוין קונה געווען. צדיקים האבן געזאגט אז דער גילוי אליהו האט אסאך מדריגות. מען דערציילט אז רבי שמעון סופר ווען ער איז געווען יונג האט ער געפרעגט זיין טאטע דער חתם סופר צו ס'איז ריכטיג די וועלט זאגט אויף דיר אז דו האסט גילוי אליהו, ס'איז אמת? האט דער חתם סופר געזאגט ס'איז אמת, אבער ס'איז דא אסאך מדריגות אין גילוי אליהו, נישט יעדע מאל, נישט אלעמאל איז דאס די זעלבע, אזוי האט אים דער חתם סופר געענטפערט. און אסאך צדיקים האבן גערעדט וועגן דעם מושג, ס'דא אסאך מדריגות אין גילוי אליהו, ס'דא אין די תורות, פשיסחא תורות אין קול מבשר שטייט דארט אז ס'געווען א חסיד האט ער גערופן ר' רפאל, און ער איז געווען ביי די סדר פון די רבי ר' בונים, ער איז געווען ביי די סדר פון ר' בונים פון פשיסחא, מ'האט געעפנט די טיר פאר שפוך חמתך, איז אריין געגאנגען עפעס א א איכה, עפעס א פראסטע עובד קרקע איז אריין געקומען, א פוילישע עלטערע גוי, און האט אנגעהויבן רעדן מיט די רבי ר' בונים אויף פויליש, נאך די פטירה פון די רבי ר' בונים, ער האט עס געזען און שוין, שפעטער די רבי ר' בונים איז אוועק פון די וועלט, איז דער חסיד איז געפארן צו די ווארקער רבי און האט אים דערציילט די מעשה. און די ווארקער רבי איז אויך געווען דעמאלטס ביי יענע סדר, ער איז געווען ביי די זעלבע סדר צוזאמען מיט יענע איד. איז היות אז די ווארקער געווען דארטן, האט ער געפרעגט ווער איז דאס געווען? דו ביסט דאך געווען ביי יענע סדר, ווער איז געווען דער פוילישע גוי וואס איז געווען? האט ער געזאגט אזוי, יענע איכה, יענע גוי איז געווען אליהו הנביא זכור לטוב, דו האסט אים געזען מיט די צורה וואס דו האסט אים געזען, אבער איך האב אים געזען בתור שר, איך האב געזען א שר. און אוודאי דער רבי, דער רבי ר' בונים האט אים געזען אין א אנדערע צורה אינגאנצן וואס מיר האבן נישט קיין השגה. אזוי האט אים דער ווארקער רבי געזאגט. ס'ווערט נתגלה פאר א מענטש דער חלק שבלב, ס'דא אסאך מדריגות בדבר, ס'דא אסאך אסאך בחינות, פון אלע צדיקים שטייט דער ענין, אפילו אויף למעשה, דער חתם סופר ברענגט אין א פלאץ, ווי אזוי קען מען לערנען א הלכה פון אליהו הנביא, זאגט ער ס'ווענדט זיך ווי אזוי אליהו הנביא ווערט נתגלה, אויב אליהו הנביא, ההוא גברא איז געקומען און האט געזאגט, ס'ווענדט זיך, אויב ער ווערט נתגלה צורת אדם, יעצט הייסט עס נישט תורה בשמים. ס'דא קלאר אסאך מדריגות, ווייל א גילוי האט אלעמאל אסאך אסאך מדריגות, אפילו מען וועט וויסן למשל די אור פון די אריזל, ס'איז געווען א אור, שפעטער איז געווען אבער א אור פון רבי חיים וויטאל, ס'איז געווען באהאלטן, ס'איז געווארן מער נתגלה, שפעטער איז געקומען א בעל שם טוב האט עס מגלה געווען מער, ס'קען, ס'איז דא א בחינה וואס ווערט נתגלה אביסל. יודעי סודות התורה האבן שוין געקענט פון דער גילוי שוין בויען, אבער שפעטער ווערט עס נתגלה נאך מער, א גילוי האט זייער אסאך מדריגות, אז ס'איז דא א זוהר הקדוש איז דאס איין גילוי, אז איינער קען מגלה זיין פשט אין זוהר הקדוש איז דאס אויכעט א מדריגה פון א גילוי, ס'ווענדט זיך לפי די מדריגה פונעם מענטש, לפי די מציאות. דער מענטש פסח ביינאכט, אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין שום הרגשים, אפילו מען זעט נישט קיין שום שינוי, ס'איז נישט די פשט אז ס'איז נישט געווען קיין גילוי אליהו, נישט דאס איז די פשט. די פשט איז אז ס'איז געווען איין מדריגה פון גילוי אליהו, און יעצט דארף מען דאס מער באוואסערן, אבער ס'איז געשען. די ענין פון גילוי אליהו האט פאסירט צו יעדער איד, און הלכה למעשה איז דאס נוגע, פארוואס איז דאס אזוי נוגע? ווייל א מענטש דארף וויסן, אז ער קען האבן פון דעם א גרויסע תועלת. וויפיל א מענטש וועט זוכן דער דבר שנתגלה, וועט ער עס מער טרעפן, ווייל ער ווייסט וואס ער ווייסט וואס צו זוכן. ס'איז געווארן קלארער פאר דעם מענטש זיין עבודת השם. דאס הייסט אז ס'איז נתגלה געווארן אליהו. ווען ער האט געהערט אני ה' אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים, און פסח ביינאכט האט ער געזאגט ועברתי בארץ מצרים, האט עס געלאזט א רושם אויף זיין נשמה אז ער ווייסט קלאר וואס ער האט צו טון, יעצט דארף ער עס מער באארבעטן, אבער ער האט זיך גערוקט, פשט איז, עפעס איז געשען מיט זיין נשמה, ס'האט געלאזט א רושם, וואס יעצט קען ער גרינגער ארויסגיין מחבלי היצר, ער קען גרינגער ארויסגיין פון דארט. ס'האט מיר דערציילט א איד אז ער האט א חבר, אזוי האט ער געזאגט, ער האט א חבר וואס איז זייער זייער, ער איז א גרויסער מורא'דיגער בקי ווען ס'קומט צו מחשבים, קאמפיוטערס, ער קען אלעס אויף אויסענווייניג, א מורא'דיגע עילוי, א מורא'דיגע עילוי. האט ער מיר געזאגט אזוי, איך זאג עס אזוי ווי ער האט עס מיר געזאגט, האט ער מיר געזאגט אז זיין חבר קויפט ביליגע מאשינען, א קאר, ער קויפט ביליגע, און ער האט דארטן אלע פונקציעס, אלע זאכן וואס די טייערסטע מאשינען האבן. האט ער געזאגט ווי אזוי? האט ער געזאגט זייער פשוט,. די חברות היינטיגע צייטן ווען זיי מאכן און זיי האבן אזוי צען דרגות, זיי האבן א ביליגע סארט, עס צאלן נאך א 10,000 שקל, קען עס טאנצן, שפרינגען, ווייזן, איך ווייס וואס דארטן, אלע סארטן לעמפעלעך מיט מעשיות, נאכדעם גייט עס ווייטער און ווייטער, ס'האט אלע מיני משוגענע זאכן, ס'קען זיך רוקן די בענקל פון די זייט פון די אנדערע זייט איבערקערן, האט ער געזאגט די חברות, איך ווייס נישט אלע, ער האט מיר געזאגט וועלכע חברה, נאכן שיעור, האט ער געזאגט אזוי, זיי האבן נישט קיין כח צו מאכן צען סארטן, זיי מאכן נישט צען סארטן, ס'איז נישט כדאי פאר זיי, מאכן אנדערע מאשינען, און זיי מאכן נאר די טייערסטע, זיי לייגן אריין, ס'קאסט זיי נישט מער געלט, וואס אז ס'זאל טאנצן שפרינגען, נאר די נארישע מענטשן און משוגעים וואס זיי גייען צאלן 10,000 שקל פאר די זאך, זיי קאסט עס נישט, נישט קיין חילוק פאר זיי, נאך א קנעפל, נאך צען קנעפלעך, ס'איז די זעלבע זאך מיט אלעס, מצלמות, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, נאך, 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 ס'איז נישט משנה פאר זיי, נאר זיי ווילן יעדער איינער, דו קענסט צאלן אזויפיל, צאל אזויפיל, דו קענסט צאלן אזויפיל, צאל אזויפיל, זיי וואלטן געקענט מאכן אלעס די זעלבע, איז וואס טוען זיי? זיי דעקן צו, זיי זיי פארמאכן אז פשט איז אזוי, די ביליגע זעט מען נישט די קנעפל, מען זעט נישט גארנישט, ס'איז אלץ פון אינעווייניג איז דא די גאנצע זאך, ס'איז אלעס דארטן דא, נאר ס'איז צוגעדעקט ס'איז באהאלטן. שפעטער איז דער יונגערמאן זאגט ער, ער האט א חבר וואס ער קען זיך אויס זייער זייער שטארק, ער עפנט עס אויף, ער נעמט ארויס די אלע זאכן וואס איז דארטן דא, און ער פארט ארום מיט אזא סארט מאשין. כך אמר לי, אזוי האט מיר דער איד דערציילט. עס איז א פלא'דיגע זאך, אלע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אריינגעטאן אין דעם עולם הגשמי, און נאך דא דער עולם הרוחני, דער קוקט אויף מענטשן און זאגט אזוי, ער האט אסאך כוחות, מורא'דיגע כשרונות דער איד. יענער איז א שוואכער, ער איז, דער אייבערשטער האט אים אזוי, ער איז די ביליגערע סארט אזוי, ער האט נישט אזוי, ער קען אזוי אביסל, ער איז נישט, ער איז נישט געבויט אויף אהין מיט אויף אהער, ער איז א שוואכער. ס'קאסט מער געלט פאר די אייבערשטער צו מאכן אלע זאלן זיין די טייערע סארט? ס'נישט דא אזא זאך. וואס איז די פשט? ס'האט דאך נישט קיין פשט. מאכט אזוי, ער, ס'איז אים אביסל שווער צו לערנען. ער פארשטייט נישט. ער קען לערנען אפשר מסכת מגילה, אבער ער וועט נישט ארבעטן אנדערע זאכן. פארוואס? וואס איז די פשט? די פשט איז זייער פשוט. די פשט איז ווייל די אייבערשטער וויל יעדער איינער זאל דינען די אייבערשטער פון א אנדערע מין אופן. יעדער מענטש איז א, איז פשט איז א, א נייע סאלדאט פאר די רבונו של עולם. די אייבערשטער וויל אלע סארטן עבודת השם'ס. דאס האט די אייבערשטער געוואלט. די אייבערשטער געוואלט עבודת השם מיט א מצוקה אין דעם, עבודת השם מיט א מיט א קלעם אין דעם ענין, און די אייבערשטער מאכט פאר דעם אז יעדער מענטש האט א אנדערע נסיון, עס איז זייער פשוט, אבער אינעווייניג איז באהאלטן דביקות, האסט א ספק בכלל? האסט א ספק? מען דארף זיין עפעס א בעל כשרון צו אנקומען צו וואו מען דארף וואו א איד דארף אנקומען? וואו דארף א איד אנקומען? דאס האט דאך דער בעל שם טוב אונז מגלה געווען מען זאל נישט לעבן מיט א טעות, וואו וואו וויל מען אנקומען? מען וויל אנקומען אז די די קנעפעלעך פון אינעווייניג, די נשמה זאל קענען טראכטן פון די רבונו של עולם, זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם, זיך קאכן אין די רבונו של עולם, דארטן דארף מען אנקומען, דארט איז די פינטל דער שפיץ וואו מען דארף אנקומען. ס'איז דא אזעלכע נשמות וואס איז באהאלטן פון די רעכטע זייט, ס'איז באהאלטן פון די לינקע זייט, דער אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיך עפענען, ס'זאל ווערן א גילוי אליהו דארטן, וואס דאס ארבעט מיט תשובה און מיט תפילה, די צוויי זאכן ברענגט דער גילוי אליהו, און שפעטער האט א מענטש הרגשים און הבנות אין תורה, אפילו ווען ער האט נישט אנגעקומען צו דעם דורך לערנען דווקא תוס' מיט רשב"א, תוס' מיט רשב"א איז איינע פון די וועגן, א מענטש דארף זיך אוועקזעצן און זיך מכניע זיין, אבער צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט אז א מענטש. קען, ס'איז דא הרבה דרכים למקום וואו דער מענטש דארף צוקומען צום פינטל, א איד וואס דינט דער אייבערשטער א גאנצן טאג, ער טוט וואס איז ריכטיג, ער דארף ארויסגיין צו די ארבעט, ער פירט זיך מיט אלע מצות עשה, מיט אלע מצות לא תעשה, ער טראכט פון די רבונו של עולם, ער טוט אזוי וועט ער צוקומען, ער וועט עפענען די אלע קנעפעלעך פון דארטן. ס'איז א איד דארף דינען די אייבערשטער אין די מצב וואס ער איז, ער האט אלעס, אלעס איז דארטן דא, אלעס, ס'איז נאר אינעווייניג עס איז באהאלטן, ס'איז א ס'איז א מין הסתר, א ריזיגע הסתר, אז ער קען נישט דינען די רבונו של עולם ווייל ער האט דאך נישט. פונקט אזוי ווי תשובה מיט תפילה קען יעדער איינער טון אין זיין מצב, דאס איז די די פינטל, די בארדיטשובער האט געזאגט א מורא'דיגע זאך, א לשון, די בארדיטשובער האט געזאגט אזוי, אליהו הנביא קען זיך מגלה זיין פאר יעדער איד, נאר ער קען נישט סובל זיין א ריח רע, דאס איז די גאנצע פראבלעם, ווען א מענטש איז ריין פון עבירות איז אליהו הנביא האט נישט קיין פראבלעם צו קומען, פסח ביינאכט א איד איז אזוי דערהויבן, א איד האט מקיים געווען די מצות ביעור חמץ מיט די יהי רצון מיט די הרהור תשובה בדבר, און אליהו הנביא קומט וואס דען, פארוואס זאל ער נישט קומען, אז א מענטש האט א נשמת אליהו און ס'איז נישט דא קיין קיין ריח רע, איז דער אליהו הנביא קומט צו די מענטשן, ער איז זיך מגלה צו יעדע איד, ס'איז א לשון פון קב הישר, די קב הישר זאגט אליהו הנביא האט געזען א נבילה. און נאכדעם האט ער געזען א בעל גאווה, האט ער געזאגט אז די בעל גאווה איז מסריח יותר מנבילה. ס'איז דא א עיכוב, ס'איז נישט א, נישט א פשט איז מ'דארף קריכן אויף עפעס א הויכע לייטער. צדיקים האבן געגאנגען העכער און העכער, האבן זיי געהאט גילוי אליהו אזוי מיט די גאנצע, אסאך א העכערע מדריגה ווי אונז, אבער פשוט גילוי אליהו, ס'דארף זיך געבן א עפען די הארץ, און א מענטש האט א הבנה, א מענטש האט א דערהער. און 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 די אליהו הנביא איז דער נשמה וואס האט מחזיר געווען בתשובה אידישע קינדער. אליהו הנביא איז די כח וואס ער קען העלפן פאר א איד ער זאל טרעפן דעם וועג. אז א מענטש זוכט דעם וועג וויל דאך אליהו הנביא ארויסקומען, אליהו הנביא וויל וויל זיך מגלה זיין. יעדע ברית איז מען מגלה די קדושה, ס'איז באהאלטן, ס'איז באהאלטן, אליהו הנביא קומט מיטהאלטן, אה, נאך א איד וועט ווערן נתגלה אות ברית קודש, נאך א איד וועט ווערן נענטער צו די קדושה, דאס איז די יסוד הדברים וואס א מענטש דארף וויסן, אזוי ס'איז דא, ס'איז פשוט דא ביי דעם מענטש. אויף א למעשה'דיגע אופן האט עס זייער שטארק צו טון מיט דעם ענין פון חרות וואס איז דא דער נאכט. די די ענין פון חירות וואס איז דא דער נאכט, דאס העלפט א מענטשן אז צוליב דעם איז דא א גילוי אליהו, נאכדעם וואס א מענטש האט דערציילט די הגדה של פסח, איז דעמאלטס איז א דבר פשוט אז ס'ווערט נתגלה אליהו ביי אים. עס איז דא דער לשון, דער אור החיים הקדוש ברענגט עס די וואך ביי די גאר באוואוסטע שטיקל פון כמעשה ארץ כנען, אז אין בראשית רבה שטייט צדיקים לבם מסור בידם. הרשעים הם מסורים ביד לבם. מורא'דיג א גרינגע שפראך, אבער ס'איז ס'ברענגט ארויס די פינטל וואס הייסט חירות, און וואס הייסט וואס וואס האט מען באקומען דעם נאכט. דער רשע איז מסור ביד הלב. דאס אז דער לב זוכט נישט גוטע זאכן, און ס'גייט, ס'האט ליב נישט גוט, ס'האט ליב נישט גוטע געלט, און ס'האט ליב נישט אלע סארטן תאוות אכילה און אלע גוט סארטן אנדערע תאוות, דער לב לויפט, יא דאס ווייס איך, זאגט דער אור החיים הקדוש, דאס איז פשוט, אויב דו האסט אזא סארט לב וואס איז חומד נישט גוטע זאכן, איז א סימן אז דו ביסט א בריה, א פשט איז אז דו לעבסט, ער וויל דיר מאכן א קידוש, ברוך השם אז דו לעבסט, זייער פשוט, אבער וואס די צדיקים. לבם מסור בידם, זיי האבן א כח אז זיי זענען שולט איבער דער לב, זיי האבן א ספעציעלע כח אז זיי קענען שולט זיין, און דער רשע ער קען נישט שולט זיין, וואס זאל ער טון, ער איז משועבד צו דער לב און ער איז מסור בידו, קומסט צו א רשע און דו בעטסט אים אז ער זאל נישט עובר זיין, דו בעטסט אים, וואס זאגט ער? ער זאגט הלוואי איך קען נישט. אדער אדער ער מאכט דאס מיט א שענערע לשון, ער מאכט אביסל א שענערע לשון, ער זאגט איך וויל נישט, אבער ער קען נישט, ער קען נישט. דער אור החיים הקדוש זאגט א ספק פארוואס, אור החיים הקדוש זאגט אדער די פשט איז ווייל ער האט נישט קיין נשמה, אדער די פשט איז ווייל ס'איז אזוי פגום געווארן, איז עס נכנע צו די לב, אבער ער קען נישט. א איד. א איד איז אנדערש, א איד האט באקומען, דאס איז דער אייבערשטער האט אונז, פאר דעם שטייט אין די פסוק, אני ה' אלוקיכם, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש פשט דא אין פרשת אחרי, ביי די פסוק, פסוק אין פרק י"ח פסוק ב', פסוק ג', איך בין אייער גאט, איך האב אייך ארויסגענומען פון מצרים, וואס איז די טייטש פון אזעלכע ווערטער? איר זענט געווען אין מצרים, זענט איר געווען אזוי ווי אלע אנדערע, איר לב איז געגאנגען, איר האט נישט געקענט שולט זיין אויף דער לב, די עין רואה לב חומד, איר האט נישט געקענט, יעצט אז איר זענט געווען אין מצרים, איך האב אייך ארויסגענומען, האב איך געגעבן א מתנה, א כח, אז איך ווער איינס מיט אייך, און אז איר וועט דאווענען צו מיר, זיך, איר וועט זיך מדבק זיין צו מיר, איר וועט ווערן נאנט מיט מיר, וועל איך אייך געבן כוחות, אז אז לבכם מסורים בידכם, איר וועט זיין שטארק. אלטע הרגלים, אלטע פראבלעמען, ס'וועט פאסירן א נייער גילוי, ווי וועט עס פאסירן? דאס פאסירט פאר יעדער מענטש וואס האט פארשטאנען אז דער אייבערשטער האט זיך אוועקגעגעבן א מתנה פאר יעדער איד, אני ה' אלוקיכם, איך האב זיך אוועקגעגעבן צו אייך, איך בין מיט אייך, דאס האב איך געטאן ביי יציאת מצרים, ווען דער אייבערשטער גיט זיך אוועק צו א מענטש, איז דעמאלטס האט ער די כח, אבער דארפסט אלעמאל זיין מקושר צו דער נקודה. די גילוי אליהו וואס איז דא ביי א מענטש, העלפט א מענטש זיך דערמאנען זיין כוחות וואס ער האט אז ער איז א בן חורין. ווען א מענטש איז נישט קיין בן, ווען ער געדענקט נישט אז ער איז א בן חורין, ווערט ער דאך אזוי צוטומלט, און ס'איז פשוט פארוואס, ס'איז פשוט פארוואס, ער ווערט אזוי צובראכן, ער ווערט אזוי מיואש, ווייל ער זעט ווי זיין לב איז נאכאמאל שלעפט אים, און נאכאמאל בטלנים, און נאכאמאל שטותים, און ער איז אויפגערעגט, און ער איז אזוי מתוסכל זאגט מען, אהין און צוריק. פארוואס? זייער פשוט, זייער פשוט פארוואס? ווייל דיין לב פארדרייט דיר א קאפ און דו ווילסט נישט אבער דו זעסט נישט אז דו ביסט מצליח. דאס איז די בליק ווי אזוי ס'קוקט אויס א מענטש וואס איז מסור ביד ליבו. אויב א מענטש טוט נישט א ספעציעלע פעולה אז ער זאל נישט זיין מסור ביד ליבו, וועט ער אוודאי זיין מסור ביד ליבו, אזוי איז די טבע פון די בריאה. דו ביסט נישט קיין משוגענער, אזוי אה, דו ביסט א נארמאלער מענטש, אזוי ארבעט דער גוף, א מענטש איז מסור ביד ליבו. אבער, ס'איז דא א נייעס, די נייעס איז אני השם אלוקיכם, ס'איז דא א וועג ווי אזוי דו קענסט שולט זיין אויף דעם לב. ס'איז נישט נאר גענוג אז דו זאלסט האבן דער זאך אינעווייניג באהאלטן אני השם אלוקיכם. דו דארפסט זיין מחובר צו יענע פסוק, דו דארפסט עס געדענקען און דארפסט לעבן מיט דעם. און ווי אזוי איז דאס? ווען ס'ווערט נתגלה אז דער מענטש געדענקט דאס, דעמאלט ווערט ער מחובר צו יענעם, יענעם מדריגה וואס ער האט. א מענטש האט די מדריגה, ער ווערט מחובר צו די מדריגה, און ווען ער איז מחובר צו יענע מדריגה, וועט ער קענען שפירן אז אני השם אלוקיכם. ער וועט האבן כח זיך צו איינהאלטן פון זאכן וואס ס'טויג נישט, ער וועט האבן כח צו משנה זיין, ער וועט האבן כח אז ער זאל זיך נישט. אל יתבייש מפני המלעיגים עליו, ווער, ווער, איך האב נישט פון וועמען זיך צו שעמען, וועט ער זאגן, פון וועמען, ער גייט דאך ארום מיט מיט השראת השכינה, ער טון די ריכטיגע זאכן, דאס איז וואס וואס דער מענטש, א מענטש קומט צו, און ווי אזוי די טעכנישע וועג ווי אזוי א מענטש קומט צו צו דעם, ווען א מענטש ער דאווענט צו די רבונו של עולם און ער טוט תשובה, די צוויי זאכן. ווען א מענטש איז ער האט חרטה מן החטא, חרטה מן החטא, און א מענטש דאווענט, דער תפילה פון א מענטש איז נישט נאר תפילה אז ער זאל מצליח זיין, דער תפילה איז א וועג ווי אזוי ער איז זיך מחבר מיט די, ס'ווערט נתגלה אז דער אייבערשטער איז מיט אים, ער זאגט תהילים, ער רעדט מיט רבונו של עולם, ער גלייבט אין רבונו של עולם, ווערט נתגלה ביי אים, ס'ווערט אפן, ס'ווערט מחובר צו אים דער ענין אז דער אייבערשטער איז דיין גאט, ער באגלייט המעלה אתכם מארץ מצרים, דער אייבערשטער האט דיר ארויפגענומען, דער אייבערשטער האט דיר געהויבן, דאס איז די נקודה וואס ס'פאסירט צו א מענטש ווען ער דאווענט, און דעמאלטס איז נישט די תפילה, דער אייבערשטער וועט הערן זיין תפילה, דער אייבערשטער וועט זאגן, ווייסטו וואס, איך וועל דיר ענטפערן דיין תפילה. די קבלת התפילות מיינט אז דער מענטש איז מחובר געווארן צו זיין פנימיות, ער שפירט עס און ער ווייסט עס, און ער איז שולט על ליבו, ער איז א אמת'ער בן חורין ווערט ער מיט דעם. אבער כדי אז א מענטש זאל דאס שפירן דארף עס נתגלה ווערן, און אליהו הנביא איז דער איז דער מלאך וואס האט מחזיר געווען בתשובה אידן, ער האט ליב געהאט יעדער איד, ער האט זיי מחזיר געווען בתשובה דעמאלטס איז ער געווארן נשמה כללית און העלפט יעדער איד ס'זאל נתגלה ווערן ביי אים. ס'ווערט אפן ביי אים, ער קען שפירן אני השם אלקיכם. ווען א מענטש שפירט אני השם אלקיכם דעמאלטס איז ליבו מסור בידו, אזוי איז בפירוש אור החיים הקדוש, ס'ווערט א א ליבו מסור בידו, ער ווערט א אמת'ע בן חורין. וויפיל דארף מען דאנקען פאר אליהו הנביא פאר אזא סארט זאך? יעדער מענטש, אליהו הנביא איז געווען ביי זיין ברית. און אליהו הנביא האט האט געוואוסט אז דער מענטש וועט האבן אסאך נסיונות, ער וועט זיך דרייען דא אין עולם הזה, אליהו הנביא וויל ער זאל מצליח זיין, אליהו הנביא האט ליב צו מחזיר זיין בתשובה יעדער איד, ער קומט ער איז זיך מתגלה, ער העלפט ער העלפט מענטשן, מען דארף רעדן צו די רבונו של עולם, ווען א מענטש רעדט מיט די רבונו של עולם ווערט נתגלה יענע חלק שבנשמתו. היוצא לנו מהדברים האלה, אז אויב א מענטש ווייסט אז ס'איז אינעווייניג איז דאס דא, ער דארף עס נאר מגלה זיין און עפענען, ווייסט א מענטש ווי ווי שטארק ס'איז לא רחוקה היא ממך, ווי שטארק ס'איז נישט מעבר לים, ס'איז נישט דארטן. עס איז עד כדי כך שטייט אין מפרשים אין פרשת ניצבים, ווען ס'וואלט געווען איין זאך וואס א מענטש וואלט געדארפט טון כדי צו קענען משיג זיין תורה, וואלט שוין די פסוקים נישט געשטימט, דארטן שטייט גארנישט. ס'איז בפיך ובלבבך, אבער איך האב דאך נישט געלערנט, ווי קען מען זאגן בפיך ובלבבך? האסט יא געלערנט, וועסט לערנען מער, עס וועט נתגלה ווערן מער, אבער אויף דערוויילע זאלסטו וויסן, אזוי איז די יסוד. דאס שטייט פון רבי ר' מיילעך, ער זאגט פארוואס לערנט מען די גאנצע תורה מיט א מענטשן מעובר במעי אמו, אויב מען פארגעסט עס בכל אופן, וואס איז די רווח פון דעם? זאגט דער רבי ר' מיילעך, ווייל די פשט איז אז ס'לאזט א מורא'דיגע רושם, און שפעטער ווען ער לערנט עס ווערט עס חוזר ונהיה, בית אהרן ברענגט דאס אז דאס איז פשט פסח ביינאכט מיט ספירת העומר, מען איז מגלה פסח ביינאכט, אבער אויב מען נעמט צו אלע אורות, און א מענטש דארף אנהייבן ארבעטן פון דאס ניי, וואס איז די תועלת פון דעם? זאגט ער כמו שאמר רבי ר' מיילעך, די זעלבע זאך, ס'לאזט נאכאמאל א רושם, נאכאמאל א רושם, ביז איינמאל גייט עס אריין. כ'וועל ענדיגן מיט דעם משל, אסאך מאל איז דא וואס ס'איז דא א אסיפה, מענטשן האבן א אסיפה, לאמיר עס אנרופן מיט דעם משל, זיי זענען אנשי צוות, מען ארבעט אין א צוות אין א אין א פלאץ, צו אין א מוסד, צו אן אנדערע פאבריק צו וואס, און איינער וויל משכנע זיין די צווייטע, א מנהל וויל קענען משכנע זיין איינער וואס ארבעט פאר אים, אדער פארקערט וכדומה, און מען גייט וויכוחים, מען דארף מאכן אזוי, ניין מען דארף מאכן אזוי, און איינער פון די יושבים דארטן ווייסט אז די ריכטיגע זאך איז אזוי, די ריכטיגע. זאך, מען דארף זיך פירן אזוי, אבער יענער פאסט, יענעם פאסט נישט צו בייטן, צען יאר פירט ער זיך שוין אזוי, 12 יאר, און ער זאגט, יענער קריגט זיך צוריק, ער זאגט אים, ניין, איך פארשטיי בעסער, איך קען בעסער. מען גייט ארויס נאך די אסיפה, און ס'איז געבליבן אז מ'האט געהאט נאך א אסיפה. מ'האט זיך ווייטער געדונגען, אבער וואס? אבער נאכאמאל און נאכאמאל וועט מען זען פלא'דיגע זאך, ביום מן הימים קומט עס צוריק, יענער זעט דאך אז ער האט א דורכפאל, יענער זעט דאך אז ער איז נישט מצליח, יא ער האלט אז די שיטה, ניין איך האב א בעסערע שיטה, בסדר אבער דיין שיטה קלאפט דאך נישט, דיין שיטה איז דאך נישט מצליח, סיי אין רוחניות סיי אין גשמיות סיי אין חינוך צו וואס, וואס האלטסט זיך אזוי שטארק מיט דיין שיטה מיט וואס, אבער יענער גייט, ער האלט זיך ער האלט זיך ער האלט זיך, יעצט אבער וואס ווערט, יעדע מאל מען דינגט זיך, ווער רעדט נאך אז מען דינגט זיך מיט א איידעלע אופן, עס לאזט א רושם, יא איך קען נישט אהין אהער און אהער, איין שיינעם טאג ווען יענער וועט האבן אביסעלע ענווה וועט ער מסכים זיין, קען זיין ס'וועט נעמען אפאר יאר, אבער ס'וועט זיין עפעס א גוטן מצב, א גוטן מינוט, פארוואס? נישט ווייל דעמאלטס האסטו משכנע געווען, נאר די פשט איז אז ער האט ער ווייסט דעם אמת, און דאס איז אים זייער שווער, אבער יעדע מאל איז געווען אזוי ווי די מים פון די שטיין פון רבי עקיבא, דאס איז די פשט, ס'איז געגאנגען, ס'איז געגאנגען, די שטיין פון רבי עקיבא, איינמאל קומט דאס אויף צוריק, די פשט פון דעם איז אלע די די פסח ביינאכט מאכט א מורא'דיגע רושם, מאכט א מורא'דיגע רושם, אבער ליידער כ'האב א מורא'דיגע עגמת נפש, ס'איז געווען א וואך שפעטער נאך פסח, השם ירחם. ח. אבער עס איז נישט געגאנגען לטמיון, עס איז בכלל נישט געגאנגען לטמיון, עס האט געלאזט א רושם בלב, עס איז געווען א גילוי אליהו, א גילוי אליהו ווערט נישט לריק, עס גייט נישט לריק, אז עס איז זיך מגלה געווען א חלק פון די נשמה, איז אז דו ווייסט וואס מען האלט שוין נענטער, סיי עס איז א חיזוק, און סיי די פשט אז א מענטש פארשטייט ווי אזוי מיט א נאך אביסל תפילה וועט עס ארויסקומען, עס וועט ארויסקומען, א מענטש דארף אמאל האבן א פתרון פאר א פראבלעם, א התגברות. איך קען נישט, איך האב שוין פרובירט, נאך אביסל דביקות מיט די אייבערשטער, נאך אביסל נעם אריין ביי זיך, ס'איז שוין מער נתגלה, ס'איז שוין אביסל מער נתגלה געווארן, מענטשן ווערן צובראכן ווייל זיי זעען נישט אז עפעס איז נשתנה געווארן, איז אויב אזוי וואס האב איך, נע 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 ס'איז יא, קוק אריין אין ספר, ס'איז ארויסגעגאנגען א געוואלדיגע גילוי אליהו, לאז נישט אפ, דאווען ווייטער, האב אמונה ווייטער, זיי זיך מדבק מיט די אייבערשטער ווייטער, וועסטו זען אז ס'וועט ארויסקומען. א חלק פון די יצר הרע איז דא אז א מענטש נאכדעם וואס ער איז מקיים א מצוה איז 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 די יצר הרע מען דארף מתפלל זיין באת השטן לפנינו ומאחרינו די די פארדעם איז מען מתפלל אז מען זאל האבן די ריכטיגע הכנה מען זאל קענען צוגיין שפעטער איז מען מתפלל אז די יצר הרע זאל אונז נישט פארדרייען א קאפ ער זאל אונז ער זאל אונז נישט מאכן פארגעסן וואס מיר האבן באקומען א איד האט באקומען א מורא'דיגע הארה, ס'איז דא, ס'איז אים נוגע, ער קען עס ארויסנעמען מזומן קען ער עס ארויסנעמען, נאר ער דארף געדענקען צו גלייבן אין דעם און צו וויסן אז ס'באגלייט אים. דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קענען טאקע ריכטיג אויסנוצן די אלע אורות וואס איז וואס יעדע נשמה האט באקומען און מען זאל עס קענען ארויסנעמען אויף למעשה, זאל קענען נענטער ווערן צו די רבונו של עולם.